Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsani wa sritani ni ing ingsun. Sapa Ishaq bin Ibrahim bin Nadr bin Nasr. Ishaq bin Ibrahim bin Nasr. Kala ngucap sapa Ishaq bin Ibrahim bin Nasr. Haddatsana wa sritani na ing kita sapa Abdul Razzaq kala ngucap sapa Abdul Razzaq. Haddatsana wa sritani na kita sapa Ibnu Jurayj. Kala ngucap sapa Ibnu Jurayj ahbaroni awe kabar di ingsun sapa Atha an Jabir bin Abdullah saking Jabir bin Abdullah kala ngucap sapa Jabir bin Abdullah sami itu krungu sapa ingsun ing Atha an Jabir ing Atha ya kudu ngucap sapa ya ta qoma jumreng sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Yaumul Fitri ing dalam dina riyaya Fitri. Fasolah mongko salat sapa Kanjeng Nabi, fabada mongko kawiti sapa Kanjeng Nabi bisolati kelawan salat, summa khotbah duli khutbah sapa Kanjeng Nabi. Falamma faraga mongko ari kala wusru rambungan sapa Kanjeng Nabi nazala mongko tumurun utawa medun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fataka mongko dekani utawa ngrawuhi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam andisa ing pira-pira wong wadon. Fadzakara mongko ngelingake sapa Kanjeng Nabi hunda ing nisa wa wa hale Kanjeng Nabi ku yatawakkau sendenan sapa Kanjeng Nabi ala yati Bilalin ing atase astane Bilal. Wa Bilalun utawi Bilal iku basitun wong kang beber saubahu ing dodote utawa pakaiane Bilal. Yulki padha nibaake fihi ing dalam saub sapa andi saub pira-pira wong wadon asodakota ing sedekah kultu ngucap sapa ingsun maksudipun Jabir diatoin maring zakata yaumil fitri zakata yaumil fitri buang anu de istifhame niku azakata yaumil fitri ana to iku zakat ing dalem dina fitri kala ucap sapa ato la ora walakin sodakotan angin tetapi ini utawi mengkono-mengkono mau kang den tibakake ku sodakotan sodakoh ya tasodak nakang padha sedekah sapa nisa hina idin ing dalem mengkono-mengkono waktu niku mau hina idin ing dalem waktu mengkono-mengkono mituturi tulki padha nibakake sapa nisa fatakoha ing anting-antinge nisa wayul kinalan padha nibakake sapa nisa kultu ngucap sapa ingsun atara ana to ningali sira hakon ing kebenaran hakon ing hak alal imami ing atase imam dari ka mengkono atan nisa wa yudzakiruhu lan nutur apa istilahnya ngilingake sapa imam hunda ing nisa. Kala jawab sapa atau innahu sak temene tadkiratul imam malan nisa niku. Ikulah hakun yakti bener utawa iku lah hakun yakti hak alih mengatasi imam. Wama lan suwiji iku tetep lahum kedue imam. La yaf'aluna kang padha agawe sapa imam. Hu ing atas imam. Niki satu riwayat sebelumnya bahwasannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah melakukan sholat terus khutbah, setelah khutbah niku tetap mendatangi para wanita. Akhirnya para wanita niku tetap memberikan harta yang dimiliki yang menempel di tubuhnya, ada anting-anting, ada gelang, ada kalung dan sebagainya. Pokoknya perhiasan-perhiasan itu diberikan kepada Rasulullah melalui
ditibak di bajunya atau dijatuhkan ke bajunya sahabat Bilal, di mana Rasulullah saat itu bersendenan di tangannya sahabat Bilal. Ada yang bertanya apakah itu merupakan zakat Idul Fitri? Bukan, itu adalah sedekah. Karena memang Yaumul Fitri itu adalah hari ulang tahun diri, hari di mana kita di nol ke saja, di kosong-kosong. Makanya saya teringat dulu kalau bertemu dengan kalau Yaumul Idul Fitri itu di bel-belan awal itu mesti kalau enggak kalau dulu saya ke itu kepanggih mesti beliau kan, tapi sering di bel itu awal itu sudah yang namanya Al-Maghfurlah Gus Keli itu yang saya selalu ingat itu mesti di hari-hari itu mesti langsung kosong-kosong gitu Pak Alwi. Kosong-kosong jadi kosong-kosong kan jadi wis apa-apa kabeh di nol lah di netral deh. Wong nek iso karo ini pelajaran yang sangat berharga loh niki. Wong nek karo apa awake dendam dengan wong seseorang itu kan berarti ada nilainya di situ. Ya mbah nilaine elek ngono ya nek elek ya wis 5 4 sak sadure nilaine pira. Lek umpamane apik ya enek nilaine dia berapa orang ngoten niku. Dadi kuwi kok sing nilai-nilai elek kuwi mau lho. Lek iso dileburne pada waktu Idul Fitri lho. Lak dikosong-kosongkan wis dikosongne sing maune eleke bijine misalnya si fulan ini nilainya dalam pandanganku adalah nilainya keburukannya adalah 10 ya pada bulan saat itu dikosongkan wis menjadi saiki kembali kepada kebaikan lagi ngono. Dadi nek ning ngono kuwi wis ora enek jenenge dendam kudune lho nggih. Tapi ora diliati lagi wis gawe dosa meneh sesuk tinggi sesuk kosong-kosong kan dikosong-kosongi neh ngono. Kita itu masih beruntung sebagai penduduk Indonesia itu ada orang-orang yang soleh dulu itu memberikan suatu ajaran kebaikan dengan silaturahim, dengan memberikan saling sedekah, nyuguh mulyakne tamu. Sakjane ora diwehi jajan pun ya ora apa-apa. Tapi kan terus akhirnya wong itu mengambil ngaruhnya kan dasarnya kan wah kuwi ra ono jamane Kanjeng Nabi. Lah iki aku diperintah karo Kanjeng Nabi kon mulyane tamu Terus piye praktekne ini ngono. Nah mulyane iki terus akhirnya dengan memuliakan di situ ada silaturahmi yo ngamalne hadise dawuh Kanjeng Nabi untuk bersilaturahmi. Jabat tangan yo ngamalne dawuhe Kanjeng Nabi. Ora terus tadi kita dari beberapa hadis-hadis itu dikumpulkan jadi satu kan menjadi indah. Ora terus akhirnya njaluk satu hadis yang langsung lengkap ngono kuwi ya ora angel yo. Gambarannya itu kan seharusnya kita bisa memahami apa toh dawuh Kanjeng Nabi. Oh, kita disuruh untuk silaturahmi. Ya kita situ silaturahmi. Disuruh untuk memuliakan tamu, kita muliakan tamu. Gitu. Itu kan sudah di situ mengandung beberapa memang perintahnya Rasulullah, sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi terus akhirnya sunnah Rasulullah itu bisa diambil dari berbagai macam sudut hadis-hadis beliau. Orang harus akhirnya pengen satu mligi koyo seolah-olah harus ning kono enek napa niku lengkap ya enek silaturahmi ini ya enek nyuguhi ade niku. Nah niku terus kembali kepada batosipun tiyang masing-masing mau diniati katae. Oh iki aku yo krana mulyane tamu nyuguhi jajanan enek terus akhirnya tradisi ada kupatan lek kene ngaku lepat ngatu apa dengan mengakui akan segala kesalahan-kesalahan disimbolkan lah apa yang kita lakukan itu dengan ada kupat itu budaya niku kanthi awake dhewe tinggal diseni nggih dianya media diiseni napa saged
Seperti istilahnya kalau sebuah wadah itu tinggal diisi. Nah kalau kita isi dengan di situ kebaikan, itu jadi menjadi sesuatu yang baik. Sesuatu kelihatannya itu adalah baik pun, tapi kalau di dalamnya isinya jelek kan bahaya juga. Orang di depan Ka'bah, tapi yang dibaca misalnya di situ adalah mantra-mantra yang tidak benar, kan jadi jelek tuh. Kelihatannya dia tawaf, tapi tawafnya orang dulu tidak dibenarkan oleh Kanjeng Nabi karena apa? Tawaf menyalahi aturan. Mereka tawaf, tapi dengan telanjang misalnya. Iya, terus tapi yang disebut bukan Allah. Ritual tapi. Yo lek dilihat dari wong-wong kan tawaf yo apik to wong muter pitung Ka'bah, 7 Ka'bah itu. 7 Ka'bah itu 7 kali putaran. Tapi diisinya sudah tidak melenceng. Ini loh. Terus akhirnya Kanjeng Nabi rawuh dengan datangnya Islam. Itu tadi yang melenceng orang-orang itu diisi oleh Allah dengan al-Islam itu. Jadi kutikati labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Itu kan terus akhirnya sing rohnya tadi ya, medianya tadi orang-orang jahiliyah yang muter-muter tadi diisi dengan yang namanya dinul Islam tadi dengan pengungkapan zikir labbaik Allahumma labbaik la syarika laka labbaik dan sebagainya. Ya tadi kita harus tadi kalau kita bisa melihat sejarah-sejarah sejarahnya kebudayaan jahiliyah itu kita kemarin kita sudah bahas belum yang apa namanya bahwa saja sebenarnya Makom Ibrahim dulu bangunannya Ka'bah tidak demikian belum ya. Itu nanti di bab-bab insya Allah ketika bab akhir-akhir di juz kalau kitab yang 8 jilid itu di belakang-belakang. Itu jadi sebenarnya kan sampai Kanjeng Nabi seandainya engkau Siti Aisyah kita ini tidak hidup lebih dekat kepada jahiliyah, tentu aku akan mengembalikan Ka'bah itu seperti bagaimana zamannya Ibrahim. Tapi kalau aku lakukan saat ini akan menimbulkan fitnah. Ya. Kanjeng Nabi ya nganu alon-alon. Alon-alon dalam berdakwah niku. Nah, sing paling penting niku adalah isine. Lah wadah itu kan diganu. Niku wau. Niki berkaitan dengan di dalam Idul Fitri kita umpamanya terus ada diisi dengan di situ ada silaturahmi, diisi dengan di situ ada mulia ada tamu dan lain sebagainya, sedekah itu adalah wis kebaikan. Kala ucap sapa Ibnu Juret awa ahbaroni dan awa kabar di ingin sapa Al Hasan bin Muslim an Ibni Abbas saking Ibni Abbas radhiyallahu anhu kala ucap sapa Ibni Abbas sahitu nekani ingsun al fitra ing riya fitr pada Nabi sallallahu alaihi wasallam serta Nabi sallallahu alaihi wasallam Abi Bakar dan Abi Bakar wa Umar lan Umar wa Utsman lan Utsman radhiyallahu anhu. Sampai bayang nih Kanjeng Nabi ngrawuhi Idul Fitri bareng-bareng para sahabat. Nggih remen to. Iki lho. Sampai ngoten niku lho ya mbok bayang nih ngoten niku berangkat bersama menuju menuju kepada musala untuk melakukan salat Idul Fitri. Yusalluna padha salat kabeh. Sapa niku mau? Kanjeng Nabi, Abi Bakar, Umar lan Utsman. Qoblal khutbati ing dalem sadurunge khutbah subayuh tobu nuli den khutbahi ba'du ing dalem sakwuse salat. Kharaja biya sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam kandi kaya-kaya sak temene ingsun iku angduru weruh sapa ingsun ira maring Kanjeng Nabi hina yujlisu napa yajri hina yujlisu nggih hina Ida yujallisu arikanane ngelungguhake sapa Kanjeng Nabi biyadi kelawan astari Kanjeng Nabi. Suba akbala nuri ngadepake sapa Kanjeng Nabi ya hum
Ya suku kare. Ya suku kare ber sako ya suku subak kepala duri ngadep sapa Kanjeng Nabi. Kaandi kaya-kaya sak temene ingsun iku angduru weruh sapa ingsun ilahi maring Kanjeng Nabi hina yujrisu. Hari ing dalem bangsane nglungguhake sapa Kanjeng Nabi biati kelawan astane Kanjeng Nabi subak kepala duri ngadep. Ya syukuhum subak kepala duri ngadep sapa Kanjeng Nabi. Ya syukuhum karo iki sesuk tak liwati aku ade hati deh subak bala ya syukum hatta ata duri rawuh utawa teko sik niki hatta ata sehingga teko sapa disa upara wong wadon Mahu iku tetep sartane disa Bilalun utawi Bilal fakola mongko ngucap sapa Bilal ya ayyuhan nabi duh Gusti Kanjeng Nabi Idza ja'an kalian tumeka ka ing panjenengan sapa al mukminatu pira-pira wong wadon yuk bayina kang padha baiat sapa mukminat ka ing panjenengan al ayah terusno ikra al ayah Subakola nuni ngendikan sapa Kanjeng Nabi hina farogo alikanane wis rampung sapa Kanjeng Nabi minha saking ngriku wau apa jenenge ketemu nisa antunda utawi sira kabeh ala dzalika ing atase mengkono-mengkono baiat Kolat ngucap sapa imro'atun wong wadon siji min hunda saking nisa lam yujibhu ghairuha lam yujib ora nyembadani ing Kanjeng Nabi sapa ghairuha liyane nisa na'am yo layatri ora weruh sapa Hasanun Hasan ban iku sapane wong huwa hiya utawi imro'ah kala ngucap sapa rawi watasodak namangka padha sedekah sapa nisa Papa sato mongko beberake sapa Bilal saubahu ing dodote Bilal. Sumakola nuli ngendikan sapa Kanjeng Nabi haluma mrene sira. Lakunda tetep kedue sira kabeh nisa fidaun. Fidau abi utawi tebusane bapak ingsun wa umilan ibu ingsun. Fayulkina mongko padha ribake sapa nisa. Al-Fatah ing anting-anting wal khawati malan pira-pira ali-ali. Fisaubi Bilalin ing dalem pakaiane Bilal. Kala ngucap sapa Abdul Razak ya Abdul Razak al-fatahu utawi badane fatahu iku al-khawatimu ali-ali al-idhabu kang gedhe kanat kang ana apa khawatim al-idhab fil jahiliyati ing dalem apa jenenge bangsa jahiliyah. Menurut penuturan dari Ibnu Jureid, bahasa dikabarkan dari Hasan bin Muslim dari Ibnu Abbas bahwasanya Ibnu Abbas berkata, aku mendatangi Yaumal Idul Fitri beserta Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, para sahabat ada Abu Bakar, Umar, Utsman, di mana mereka sholat sebelum khutbah. Saat itu Rasulullah khutbah, setelah itu baru Rasulullah keluar dari rampung itu, keluar dari tempat itu. Kemudian Ibnu Abbas mengatakan, seolah-olah aku melihat beliau ketika turun turun itu. Kemudian Rasulullah menghadap ini wow ya syukuhum apa apa ya syukuhum itu biak ya syako belah nih syako ya syuku
nyibak-nyibakake nggih, nyibak-nyibakake ben dadi apa miyak-miyakne dipiyakne niku. Mecah-mecahne nek pemirsa ya saku ya suku. Sako ya su. Dadi terus apa dari gerombolan orang-orang ya sukuhum dia nyibakake hum ing nas sapa Kanjeng Nabi nyibak-nyibakake menyibakkan bahasa Indonesianya itu sapa Kanjeng Nabi hum ing nas hatta atan nisa sehingga temeka sapa Kanjeng Nabi an-nisa ing wong wadon mimo kleru mafule di an-nisa hatta ata sehingga rawuh sapa Kanjeng Nabi an-nisa ing wong wadon. Bahawu iku tetap sarta ini Kanjeng Nabi Bilalun utawi Bilal maknane dua di atas tadi ngoten. Nggih. Menyibakkan. Tadi menyibakkan sampai Kanjeng Nabi mendatangi para wanita lalu Kanjeng Nabi dawuh wahai saat itu Bilal mengatakan, ya ayuhan Nabi idza ja'akal mu'minatu yubayyinaka ala yasumakola ketika Kanjeng Nabi ila barakatuh terus Kanjeng Nabi itu menyatakan ini ketika wanita-wanita ingin berbaiat kepada engkau lalu dijawab oleh Kanjeng Nabi antunda ala dzalik kalian semuanya berada dalam baiat tersebut. Lalu setelah itulah para wanita itu banyak yang melemparkan daripada yang namanya ali-aline, kalunge, Masya Allah. Karena apa? Setia kepada Kanjeng Nabi, lebih mencintai dinul Islam, mencintai sunnah Kanjeng Nabi, mencintai apa yang dibawa oleh Kanjeng Nabi daripada harta benda. Karena memang sing paling abot iki ya ujiane wong wadon, wong memang senengane emas. Kalau kita kan ya enggak toh, wong lanang iki yo seneng maksudnya ngono tapi kan mosok ape tinggi. Yo enek wong lanang sing nggih ngono tapi kan jarang toh. Itu ya cintanya tidak sebagaimana wanita. Kalau wanita ini memang seneng senang. Makanya kalau orang duwe ngono ya mesake. Dengan acara-acara ini kalau apalagi kalau kumpul bersama orang-orang resepsi dan lain sebagainya, mulai bersaing. Oke-okean kawan. Ngono lek wayah Idul Fitri kok ora digawa. Sing digawa ngono. Wayah salat Idul Fitri enggak, engko tapi lek wayah nglencer digawa. Waktu silaturahmi anjang sananya itu dibawa. Waktu sholat itu dilepas semua. Mungkin ngerti hadis iki apa krana ora ya ora ngerti apa seadate. Nek ngerti hadis iki kan wis nganu wis siap-siap. Wis waduh iki nek ngene iki. Untung wis zamane sedes Kanjeng Nabi ngono. Nek pomo imam terus iki padha nglakoni ngono piye ya. Nglakoni sing napa sunah Kanjeng Nabi jadi imam setelah selesai itu baru petugas peminta-minta untuk itu ayo umpamane ngono padha nglakoni ora nyatane ya sunah Kanjeng Nabi sing iki ya ora ono sing ora ono sing nglampahi imam terus akhirnya keluar ngoten nggih. Mungkin ada sebagian dari saudara-saudara kita malah sing tertentu lakoni ini. Maksudnya, tapi kalau umpamanya itu di masyarakat umum, itu jadi aduh niki, jadi rame gitu. Tapi kalau memang misalnya dia adalah kelompok-kelompok yang istilahnya lebih eh, inklusif apa eksklusif ya, ya. Yang tertutup itu, eh? Bahasanya inklusif apa inklusif? Inklusif ya, lebih inklusif, yang lebih tertutup itu biasanya ya bisa saja kayak tadi karena memang ada pedomannya harus mereka untuk memang kekuatan sekarang ini sangat memang ditentukan juga oleh dakwah ini juga dengan dana. Makanya
bagaimana dulu ketika kita melihat warga-warga misalnya Nahdliyin itu pemberdayaannya kurang, sekarang dengan koin NU kita sangat berkembang. Demikian karena memang tidak bisa dipungkiri. Makanya perjuangan pun Kanjeng Nabi Muhammad SAW juga membutuhkan termasuk dengan ini, dengan beliau apa itu eh, perjuangan itu. Kalau beliau memang sudah menjatah untuk kehidupan beliau itu hanya bisa diberi apa namanya bagian yang bisa untuk kehidupan beliau dengan istri-istrinya semua itu dalam setahun itu sudah ada jatahnya. Kata. Lalu Kanjeng Nabi ini dahar beberapa hari kadang-kadang tidak enak, enak sedikit sebentar aja nggak enak terus itu kan karena beliau sudah mikirkan umatnya itu. Dan kalau dulu yang namanya apapun itu nanti Baitul Mal itu yang bertanggung jawab. Contohnya seperti ketika ada zakat ya. Orang yang memiliki zakat misalnya si fulan ini memiliki zakat karena memiliki unta banyak ya. Unta banyaknya demikian demikian. Nanti ketika yang bagiannya itu adalah ketika harus mengeluarkan zakatnya berupa satin atau satani atau salasi siatin, siatin 3 kambing atau apa-apa. Nanti mungkin ada waktu itu dia kekurangan dari jumlah itu. Nah itu kalau dia tidak punya nanti bisa dari Baitul Mal. Nah, enaknya kan dulu Baitul Mal. Kalau saya kan Baitul Mal itu kan awal dewi nabung ning kono atau nyimpen Baitul Mal watal BMT itu kan beda. Kalau dulu konsep itu ya, jadi wong-wong itu kalau umpamanya fakir radu apa-apa ya iso hidup dari mendatangi kepada Baitul Mal zaman itu. Zaman-zaman setelah Kanjeng Nabi barang niku wonten niku pembagian-pembagian sampai zakat wonten mawon kalau kurang bisa ngambil dari Baitul Mal.